anani alfa ko mi yewtuma ɗo kon ida anditi kadi ko yewtuno den ko nyande wayritino den yewtude en 2018. Je m'adresse encore une fois à toi, à ton clan, pour te dire que ma position n'a fait que augmenter. Elle s'est fortifiée parce qu'aujourd'hui, je ne suis pas le seul. Je bénéficie du soutien populaire. Et sache qu'aujourd'hui, plus qu'hier, moins que demain, je suis déterminé à en découdre avec toi. Ni l'intimidation, j'insiste sur le mot intimidation, ne pourront me faire reculer. Je le dis et je te regarde droit dans les yeux pour te parler, puisque la dernière fois qu'on s'était parlé, tu ne me voyais pas, mais tu m'entendais. Aujourd'hui, tu me vois et tu m'entends. Que cela soit bien compris auprès de toi et de tout ton clan. J'ai fait le plus grand sacrifice, celui de me départir de ma famille, de sacrifier tout rapport que j'ai avec ma famille pour en découdre avec toi. Si j'ai pu sacrifier cette famille, c'est pas moi qui va compter. Je n'ai peur de rien et je ne reculerai devant rien. Seule la mort peut m'arrêter. Si c'est celle-là que tu veux, vas-y. Parce que celle-là ne me fera pas peur. Je serai plutôt très honoré d'être ce martyr qui va s'ajouter aux nombreuses victimes qui sont tombées sous tes balles, sous tes ordres, contre toi et contre l'injustice. Tu sais très bien de quoi je parle, parce que je suis porteur d'une voix qui a été transmise à toi différemment, par différents canaux. Sauf que tu as préféré t'obstiner, tout simplement parce que tu as une haine contre le Guinéen. Le Peul n'est pas un Peul tout simplement, c'est un Guinéen, comme tout autre Guinéen. Ni un Peul, ni un Malinké, ni un Soussou, ni un forestier ne doit être traité injustement parce que toi, Alpha Condé, tu as des projets machiavéliques. Tu as trouvé la Guinée, cette Guinée survivra sur toi et elle survivra sur tous les Guinéens parce que c'est la terre avant tout. Je suis Guinéen, je le demeure, je porte le pays dans mon cœur, c'est pourquoi je m'engage à défendre ce pays. Je pense qu'on s'est très bien compris et je pense que vous avez bien compris ce message. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا رب زدني علما نافعا واجعلني للمتقين إماما ويكاد الذين كفروا ليصدقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد hare musidɓe e yiɓɓe tolodaɓe e wonaɓe e tintodirede ka ɗerol meɗen ɗo toli moɗon ka tola haray ko saɗi moɗon mi salmini on nokku kala ka wonɗon e sayi kala mo wonɗon e muɗum fewdo ɗo onon e ɓeygureji moɗon mi toriki Allah joyi yurmede on huuɓa yurmede tawɗon ala kawronki yo taw ko jam e kissiye woni ko heeri e meɗen enen e ɓeygureji meɗen ɗin mi toranike en Allah yo juuru yurmede makko nden e meɗen o juurande e leydi meɗen ɗin e dendangal moftene laaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam haray mi weltike kadi fota ko tawata kon haray miɗo yeeso moɗon ɗo fi en ɓurtu kadi haray tintidude fi kadi en ɓurtu wattidirde e feere no wowirɗen noon haray nde jonde meɗen hesere ɗo kadi yiɗen heyɗintinde nde hande ɗo
tokken kadi ka wonno den yewtude hankin don continue hara yewtere meden den hara non do mi wadde dum do taw mi weltano on fobba mi yeltude Allah taw don ko kanko newnani en hara heydintingol dum do mi lando on ko onno si tawi hara hiden nantidirde moƴƴa do hidon nanude ko mone yewtude kon anda si don nanude. Bonsoir Koto, je suis très fier de vous. Merci, moi aussi je suis très fier de vous. Mi weltani ko moƴƴa. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, woɓɓe ni ɗo très bien. Hiɗen andi si tawi miɗo yewtude bindi moɗon din décalage ara en woɗi koko Facebook waɗi on décalage ɗon fi an ka si goɗɗum waɗi e nder direct on ɗon hara ɓe waway kokkude ko non woniri. donc haray message ji moɗon ɗin retarda e seeɗa siɗi hewta ɗo ko ɗum woni haray wata on seytin si tawi ara fayimmi ɗo innude mi yaali taw ko wowlu ɗon kon ɗo yo mi andinde haray wonɗo yewtude kon haray miɗo nande moƴƴa. haray hande ɗo yewtere meɗen nden no tinirɗon noon hankinden andi en fodduno haray no woodi ɗo audio mi heɗintinta on ɗo tawo haray on yaafoto koye français ɓen tawoɓe haray ɓe nanata ɗengal français ngal haray mi yiltitanto en e moɗum mi ñogginana en haray kon ndu woni ko yewta nder ton ɗimmol kadi ko yewteten ɗo koko tawata kon hiɗen andi fewndo ɗo ni cogguji ɗin e satti lagine ɗin cogguji ko satti ɗon ko piwum kun tawata haray hino ƴette fewndo ɗo fawe e hoore julaɓe meɗen ɓen ɗen andi noon si julaɓe ɓen soppama loyru ndu loyru ɗon kadi ndu ƴuppa hay ɓen tawɓe hina julaɓe tawɓe ɓen haray hiɗen andi fewndo ɗo julayagal ngal hino waɗa wasi awa ko leñol woni e wadde julayagal hay si tawi haray fo hino wadde julayagal ngal ko ɗum woni haray ko wonɗen e yewtude hande fi muɗum ɗo noon ye waɗu tawɗen toɓɓe ɗon mi falti haray weltanade on fota ko tawi kon hankin ko yewtuɗen kon ka direct meɗen woodi nafaji moƴƴa ko yalti e muɗum e nder ɗin nafaji no tawa ko tawata buy e moɗon holli hande ɗo no mi wirno non hankin toola si tawi hari ko goto no wonno e yewtude ɗo toola hande waɗi o suuti o yaltini o irbiti ɓen toolaɓe buy tawnoɓe haray hiɓe iri nokkugo ma ɗum haray hiɓe deƴƴi hande ɗo buy e moɗon manifestike ko landiɗen ko jama on yoɓe yaltintin hoore maɓɓe ɓe hollay ɓe tawti ɗum battini moƴƴa ɗo sabu en heeɓi message ji moƴƴa noon en heeɓi kadi yimɓe tawɓe ɓe holli volontariat maɓɓe on ɗen andi guinéen en général ko chance to woni en heɓali pullo on en particulier ko deeli en ɗin e meɗen soñji en sina ɗum ko en yimɓe jon hakkil ko yimɓe jon faamu tawɓe ɓerɗe meɗen lo'ade lo'ina en yawiti fi meɗen hollilan ɗi lebbi feƴƴuɗi ɗo tentini non ɗe balɗe sakkitiɗe ɗo wondema ngayuji no hakkundeji meɗen hiɗi suynirede ton tebbeeli ɗi weddintine ko ɗum waɗi haɗi ɓantoɗen aw ko ɗin non gayuji wonɗen e findinde ɗo e yi non alhamdulillah rabbil alamina ɗi fini moƴƴa non hara mi weltanike Binta madame Sicario mi weltanike Algasimo Pore Daka kadi laawol ɗimmol mi weltanike on fo ɗo hina o ma o sabu batte on hino yaltude tama o kadi no sembi moƴƴa non wonde maka fokkituɗen ɗon fayda ko en hewtuɓe haray ɓayna en juuti yewtere nden Diallo Boston hino waɗi vidéo mo o landiti jama on ɗon goɗɗum ko hanuɗen waɗugol haray miɗo tawti nden fewjore Diallo Boston ɗon miɗo rerɗini en yen fewtu e Diallo Boston konko o tori en yen waɗu ɗon ndaare no waɗiren faamon noon o page ɗo naaɗi fo mi wata yewtude makko o page ɗo mi yewtay goɗɗi mi misana on ɗi wawon ɗi faamude mi jonna on ɗo histoire um fanɗukum fii ko sendi hakkunde jon jawdi e jon gandal ko sendi hakkunde duuɓi e faamu neɗɗo laatino ko suka o nanga e saayi o naɓa o kasa tawi himo wujjuno mbuuɗi ɗuuɗuɗi ko sabu ɗin o nangira ko naɓunomo non ha o wujjiri ko ɓay mawɓe makko ɓen ko tampuɓe mbuuɗi ɗi o yawno o wujji ɗin kadi ko mbuuɗi ɗi tawno hari laamateri ndin fewndo on tuma ko laamateri bondi jaɓayno konko tawata ɓen remoɓe hino heɓude e jawle muɗum ɓe hendoɓe kagga ɗum ɓe a lutta e heege maɓɓe o geri ha ñande goo yehi o wujjoyi kanŋe ngullaamu o yehi o suuɗo e nokkugo ɓe tefi ha ɓe andi ko kanko waɗi ɗum ɓe hendimo ɓe naadimo e kaso
ɓayɓe naadimo ka kaso ko jon hakkil jon faamo duuɓi ɗin towa ko kanko wonno gollanowo mawɓe makko ɓe waɗi ɓe sokaymo toon duuɓi 50 ka nder kaso mawɓe makko ɓen to wi duuɓi ko remoɓe ko yer ko ɓe remi wo ɓe wuuri ko kanko non wonno ko waɗanaynoɓe ɗum laamu ngun giƴƴi mo moƴƴa wi ko ma o yetoɓe honto iri kanŋe ɗen ɓe andi si ɓe warimo ɓe perti mbuuɗi ɗin ɓe deesidi ɓe waratamo kono ɓe sokaymo ha o haɓa ka woni toon o yetoɓe konto mari ɗe jawle fewndo on tuma noon hari bindi watti waɗude ka woni ka kaso toon imo newnana hari windalngol baabe makko ɓe yewtira noon hari ɓe waɗata visite jentoɗon noon moƴƴa yewtere anden faami rollan hakkil ko moni e yewde on ɗo ko haala mbatu e ñaamete mbatu ko eɓɓante mum miɗo andi noon on faamay ko moni on e yewde ɗo ko kaɓe sokimo ɗon tawi kanko e ben makko hiɓe humpodirde o windana ɓe lettre ben makko windanoymo inni awa nde hitande ɗo noon wownoɓe arde wallitola waɗugol kile on goto e maɓɓe arali ɓay jaka ko sabu ma addaynoɓe min noon duuɓi ɗin towi mi wawata remude ko hittande ɗo no mi ɓurma hattade mi andi jaka hariɗa nafinmi si mi heɓayno feere ko jasanammi nde sunture ɗo ma wiyen tumba ngesa mi weltotono o hendi o lettere o jangimo ka nder prison nder ton ka nder kaso o winditani baabe makko ko satti ɓiɗi wo baba wata on jasude sunture nden wata on jasude ngesa mban sabu no woodi ka mi suuɗi ka nder ngesa ton ka tawata si on jasi tun irtete ande hetto mi faalaka non ko ɗum woni ko kasimmi ɗo baabe makko ɓay hendike o lettere ɓe jangimo ɓe fanki ñande go bimbi weeti tun ɓe hayni yimɓe ino ara ka suudu maɓɓe ɓe naati ka hoggo tawi ko gollanoɓe lanɗon wi'en policiɓe ɓe ɓay ɓe naati o landiɓe ko honɗum waɗi ɓe inni kañum mawɗo on hi natana ko addi men hino woodi kamen duwa ɗaɓɓitude ka nder gese moɗon ɗo ɓe jasi gese ɗen fop ɓe townidiri ɓe irbitiri ala ko ɓe waɗali ɓe ronki yitude ko ɓe faala kon ɓe hooti ɓay o andi ɓe ari ɓe waɗi ko ɓe waɗata kon baabe makko windanimo lettere inni a baaba a alali gollanɗalan kono yimɓe ariɗo mi anda si ko ɗimmoɓe ma si ko weldiɓe ma kono ɓe ariɗo ɓe jasanilan sunture nden fof ko honɗum waɗi o jaabiti baabe makko o inni baaba a landinolan wiwɗa a hattike komi ala ɗo kon hiɗa falano remanoɓe ma ko ɓen mi woni komi imminanma ɗon joni noon siɗa heɓano siɗa wawi heɓude aroɓe sankanama sanku ko faalaɗa remude ko min mi gollini wonɓe remude ɓen si hewtoyi kadi ka waoygol ma ka soñugol andinan mi imminante kadi golloɓe ko honɗum waɗi hakkude muɗum ɓay tum mo andi lettere mo o windani baabe makko woɓe hendoto lettere on ɓe jangamo taw o suyni ɓe o faminani ɓe no woodi ka o iri ka nder gese nder ton ɓe yehi ɓe jasani baabe makko gese ɗen ɓe ronki andude ko ɗum o waɗini ɓe ɓe yimmi ɓe yiltiti o jonnali ɓe ko ɓe faalakon kono kamɓe ɓe waɗi ko faalako faame ɗo no yewtere nde moƴƴa konko mi misani on ka yewtere ɗo ɓay miɗo andi kon jon hakkil min e Alpha Condé meɗen yewtorde ɗo ko non ala andude min mi Alpha Condé meɗen piirorde ɗo ko non ala faamude moƴƴa piiro amen gon noon waɗe tun o non ko mi woni on e landade yo waɗu kon ko luttigon accide toola équipe muɗum on Alpha Condé kono muɗum on ko ɗum ɗon hare mari kam mi fuɗɗorto en yewtere nden ɗon harayno ɗo audio si en feƴƴi ɗon mo tawata haray ñande goo eɗen andi fewndo ɓe nangi Chérif Ba en ɗon andi sonnaɓe immi no yehi ka Alhaji Sellu ɓe inni yo Alhaji Sellu hoytinan leydi Lagine ndin ɓe yaha ɓe reconnaissa wondema ɓe gagnaki ko Alpha Condé gagni fiyo leydi ndin hetto hiɗon anditi ɗum ɗon hiɗon anditi mi waɗuno on tuma vidéo min andini on wondema hino woodi konko Alpha Condé ñoññini audio ji no circulde e soso ko tawata nayo sosoɓe ɓen fele nayo maninka fele nayo leƴƴi luttuɗi ɗin fele si tawi hara hiɗen cippirde en alaka e wallitede maɗum ka cippiro hiɗen sukka mi yeeti on hino woodi ka ɓe wona e yewtede ko tawata ko ɗum ɗon woni e waɗude hakkunde guinéen ɓe ɓen oñodire
mi yeti on wondema on audio ɗon mi wawata on circulande nanon wonaɗi e yewtede e hoore pullo Fuuta on wondema guinéen fulɓe ɓen hiɓe eɓɓinadugo rébellion lagine wondema guinéen ɓen hiɓe faala waɗude bonondaji e leydi ndin wondema fulɓe ɓen hino eɓɓi sattingol leydi ndin hara tampuɗo wurata e mayri ko ɗum wonno en substance ko wona e yewtede joni noon nde yewtere hari on tuma mi wawata no waɗande on nde heɗitoɗon nde sabandema bononda ko woni nder ton kon e sabandema eɗen andi ko manipulation woni ɓawo ton hiɗen andi guinéen fo ko nene goto baba goto kono seytane ka wawi ɗon ha natude hakkunde nene gotoɓe ɗiɗo wadda ɓe hinaɓen tawɓe hinaɓe nene goto ɗon kata waddude seytane on noon hiɗen andi ko ɗi ɗiɗi ko seytane jinna e seytane yimɓe seytane jinnaji ɗin ko ɓuri kon si a usunnike ɗi yahay ɗi doga kono seytane yimɓe ɓen hay usunniɗa ɗi dogata ko wonɓe e jindude hakkundeji meɗen ko ɓe woni e waddidirden waɗa golle seytane ɗin noon seytaneji hande ɗo hiɗi ka gouvernement Alpha Condé hiɗi wondi e Alpha Condé joni noon konko ɓe woni e yaltinde wola fi waddugol guinéyemɓe ɓen fiyo ngol leñol pullo Fuuta sukke o bonnane o ware o jatte o raɗe ko ɗum woni ko woɓɓe goɗo kañum kadi yewti e ɗengal français mi woni on e waɗande ɗo andon konko Alpha Condé yewtidi e kañum ɓe fore karia ganin ɗo hare mi falete yon heɗito ɗum ɗo yewtuɗon audio on ko mi woni on e waɗande ko tawɗo taw gogo inde makko nen ko Sadio Bari kala non anduɓe Sadio Bari no andi ko jooma hakkiljo ko towuɗo gandal mi andamo moƴƴa mi yewtidali hayde wotere o audio kadi mo woni e feƴƴinde ɗo ko waɗaɗo public mo tawata non mi landino kadi humpodirɗo e makko yo o jonnu men permission yo men utilise mo ko woni e yewde ɗo kon noon hina kadi e contexte o mi woni e yaltinde ko woni parti on ko mi woni on écoutinde ɗo ko yo nanu ko moƴƴa wawon famude ko min holluno ñande go wondema na Alpha Condé woni ko laami mi holli on fewnuɗo ko Kassory Fofana woni wonɗo e commandade on naade kanko kadi woni laamiɗo ko kanko woni e commandade joni noon ɓaymo commandade himo ɓarorde kanko kadi leñol makko ngol fii ko wonɗon e yiide ɗo han joni sattede ko nde waɗi wo ko nde waɗi hino wayi wasi awa ko pullo Fuuta on tu woni e saktirede arol ke fof no saktirede ko ɗum me faala yon heɗito ɗo jentitoroɗon non moƴƴe hakkil faamon ko wona yewtede nder ton kon haysi koye français mais yiltitano yo e muɗum si Allah jaɓi dans le monde. Alpha Condé, je ne sais pas qu'est-ce qui prend ce type, si c'est une maladie ou quoi. Ce monsieur, mentir, c'est comme sa nourriture. Il se nourrit de mensonges, le monsieur. Il ne réalise pas du tout ce qu'il raconte. Alpha Condé est-il vraiment en possession de tout son esprit? Le candidat Alpha à l'élection présidentielle a-t-il été vraiment examiné par même un seul médecin, comme le voudrait la loi, pour vérifier s'il est vraiment apte à diriger un État? Est-ce que Alpha a été soumis au contrôle médical pour que sa candidature soit d'abord admise? Je voudrais bien le savoir. Parce que visiblement, ce monsieur ne doit pas être tout à fait maître de ses esprits. On se retrouve à nouveau en pleine phase de fin de règne de Lansana Conté. Et les manœuvres de positionnement pour l'après-Alpha Condé ont déjà commencé. Avec Amadou Damaro, Moustapha Naïté, Kassory Fofana, KPC. Chacune de ces personnes veut être le prochain président. Et bien sûr, comme au temps de Conté, à la fin du règne de Conté, la même pagaille, les mêmes luttes de positionnement ont déjà recommencé. Et vous savez, lorsque, après la reconduite de Kassory à la primature, des notables de Forokaria se réunirent pour aller remercier Alpha Condé pour les choix et les privilèges toujours portés sur leurs enfants pour ce poste de Premier ministre, le dictateur putschiste
dirigea le débat à l'ethnocentrisme, en leur disant qu'ils doivent œuvrer pour amener les Soussous à le soutenir, à sauver la Guinée des Peuls. Bon, ko piiji ɗiɗi mi faala yon faamu moƴƴa e audio ɗo taw ma tati. Ara nun ɗum Alpha Condé o timma fewndo ɗo, o hattina cellal. Évidemment ko yewti ɗo wondema mo yi Alpha Condé yewtude ɗum hande ɗo hino hani landitagol est ce que o hino e jammu, sabu wonɗo e jammu yewtata ko woni e wadde ɗo ko. Kanko non ko gani ɗo o posi o question, si ɗon anditi binde ka élection ji mi yewtu non hay e ko honɗum woni produit mo Alpha Condé wona jonnede on. Alpha Condé ko waɗɗo France duuɓi cappande, tawɗo no hani andugol maison ko féminin. On dit une maison construite. On dit aussi toutes les maisons. On ne dit pas tous les maisons construites. Si Alpha Condé hakkille makko ɗen wawali andintinde mo ɗum ɗon, wawata mo andintinde Guinéen fof ko hana ɗum teddinede. Donc wata on jiɓo si o jooɗike yenni yimɓe hande ɗo, yenni hay hoore makko. Parce que si o wi Guinéen fof ko keku, alors que ko o Guinéen seke kanko kadi ko o kekuwat. Ko ɗum ɗo taw hanuɗen famude toɓɓere aranere nden e o audio ɗo. Wondema ɓurɓe toñude lagine ɓen ko on médecin jo jooɗi approuve wondemal. Ɗon andi si goɗɗo wona e candidat ɓe waɗanaymo examen médical, ɓe ndaara yarli o hino selli. Cour constitutionnel on si validi wondema Alpha Condé hino wawi présentade candidat, si ɗen ɗaɓɓitude ayɓe lagine ɓen fewndo hande ɗo, na soriɓe ɓen taw. Ko ɓe jooɗiɓe ha Alpha Condé wawi déposude dossier de candidature o inna hay e wona e candidat, na de changement constitution taw yewtete. Ko ɓe jooɗiɓe ha Alpha Condé wawi déposude dossier de candidature o inna ko candidat. Toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden ɓay Kasori Fofana wi'ama kadi ko o premier ministre o reconduisama ko tawata ko hina Alpha jaɓi ɗum ɗon ko o imposanaɗo ɗum ɗon chinoiɓe ɓen imposi ɗum. Délégation iwno Forekaria immi wo ko argol weltanomo kanko Alpha Condé, ko tawi kon gibi Alpha ari ka laamu ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe Forekaria wona e waɗede premier ministre. Donc ka weltanagol mo ɗon o fewtitiɓe o inni, na ɗum ɗon o faala nande juuɗe maɓɓe, o faala yo ɓe yiltito ɓe yewta sosoɓe ɓen fiyo sosoɓe ɓen sutenumo. Donc ɗum ɗo holli taw sosoɓe tawta Alpha goy, maninkaɓe ɓen tigi tawta Alpha, pullo tawta Alpha, forestier tawta Alpha, ko klanji iwɗi e ɓeɗo leƴƴi ɗo fof woni e wallitade Alpha. Tawɓe noon si ɓe ɗuuɗi ha ɓe ɓura yimɓe temedere, ɓe wonɓe soñjude lagine ɗo fof 12 millions de personnes, ɓe ɓura yimɓe temedere ko ɓeɗo woni en e soñjude. En waway noon jooɗade en guluji million ji yimɓe temedere wawa en soñjude hanna en aduna. Leydi wula tawa kammu ƴawatake. Miɗo andi réponse on ko non. Deuxième point. Troisième point, ko innata kon yo leƴƴi suutenumo, y a pas de problème si haaɗino ɗum, mais innugol ngol yoɓe wallitomo e hoore fulɓe ɓen hino holli ha honto. Ono wonɓe heɗitade lanɗo, si tawi han joni mi jaɓali yewtude yewtere nden e haala go sina e pulal, ko fi taw subasma meɗen on yen moƴƴinmo. Wawen andude Alpha Condé ko hay o nani inde pullo hara mo ɗani o maƴƴay, hara ɗo inde pullo tun wowla. Na non fere yo yiw pullo o wawa innude o laaɓanaymo, o nunɗanamo, o jogoromo no neɗɗo duwa jogorde neɗɗo ɗimom. Pour preuve, Beya Diallo on fo yiɗon andi Beya Diallo, hay pulal makko ngal mi sikkano laaɓi, na mi sikka, miɗo andi ko o pullo ka inde e ka yettore. Kono Beya Diallo ko Guinéen jo tout court.
tawdo simo yewtitude hay e guinéen dimmobe makko ben ko français o yewtata be hollugol taw avant tout haysi ko guinéen jomo fonni guinéen fo Beya Diallo ado élection ji di wadude o immi no Belgique bayka leydi makko lagine ka wiyo don no Moussa mo haysi tay ko Belgique yo o yeyi fi wata leydi makko ni bonu himo jodi mo udditi gite o yeyi o yidi Alpha Condé o inni o crise fewndido do on to mari fi constitution go gayna ka yewtede o ari taw do yo yawde ton o yide risi be parce que mo andi ko be do woni moy wallitade o yewtidi e mabbe hagasi so immi lagine o tay Alpha o yide Alpha taw don on to mako kanko laami lagine o ini mi do ari kama parce que an opposition ma on nanto ndiraten jodo do ndi leydi hubba wata en geru yimbe bonnane wata wonkiji sole hiden do ko yimbe joma hakkil mi faala an opposition ma on jodo de yewton wonon e hewata Alpha Condé fewndo on to ma wayi mo tanjini wondema opposition on à l'occurrence UFDG jabata famotirede ko woni o ini yo be a yaw yeltida e luttu ben kanko problème ala ka fotta o aray mo do kono yaltugol makko don o anditi enede o ko pullo ni na de guinéenjo compatriote yo an ari tawimmi tawdo ko o député belge tawdo simo mari intérêt ji do défendre taw ko intérêt belgique ka o lamminado o ndari rali mo non o anditi enede o ko Diallo yettete o yehi yewtidi e classe politique on fop société civile on fop o yehi hay o yidi e almami be e prêtre be alamo o yidali e mum o inni jonnidire njuude wata en jodo ndi leydi hubba bedo fo woni d'accord o inni o yiltito non joni o yida e Alpha Condé o andina Alpha Condé wondema men fotti e wota ko hondet ma jodoto de yewte o landori hunde audience Alpha Condé jabali be yida fi honu parce que ko pullo o tefali dey o négociation ko wadoyte est ce que yewtoyte don inne joni awayo me yanu joni e opposition on me inna awa joni anya présente do wada vice président on do wona vice président on fo lamo do kanko tefali dum baytun ko pullo hikki yeso o anyimo do première remarque deuxième remarque ndare fewndo hande do sous région on no lambe be o gaccidi e mudum be frontière ji fermadi ni Sénégal et Guinée-Bissau fermiraka parce que kureino tanjina natira to ma mercenaire hunde fermiraka sina fi bay himo andi ko lambe fulbe woni ton hay sina fulbe futa yo tawtum ko fulbe deuxième remarque troisième remarque transition wondo fewndo Mali Bamako ko yimbe dido woni laami président et vice président tawdo kanko ko militaire président Jong ko militaire kono Alpha Condé hay yidugol e on gouvernement de transition non o jabali yewtude pullo ko mo tanjini ko mandinkajo sifa makko kon don o yewtidi e mum ko be yewti ton kon kadi mi wata on yewtude do taw division mo falno wadde on entre mabbe parce que IBK mo makko itam mo tawno on évidemment non kon don kanko sutununo e hore Imam Dicko en déjà taw Imam Dicko himo anyiri on sabu on ko tawdo ko pullo to na defi bay ko mali enjo ko parce que on kadi ko pullo comme si dun do yonali kadi sarlon do mo o wawi toñude on dey na président jo leydi ndi ko vice président jom parce que on ko julde Diallo wiete tout simplement point barre si mi yinon pullo hino jodo gollida e Alpha o do hare on pullo kirdalam o yurma fewndo men jodno do mi yewti gondi go mi wadno nyande go do binde ka election ronku don faamude ko ndu woni din gondi on aray non faamoyde din gondi di mi waduno ado election on ko ndu wullinno lande nyande kono do e dum do mi andintina on dum mi yetino kala ben sikkunobe sibe sikki yottagol alaji sellu ko immagol ya gollida e Alpha be ninso e on yubbitido labbi ronki mayde hande don yi ko ombe woni ben wobbe non kadi no fokkiti ton maayi no nato e der ton kesu tawobe mi nyoranto be kadi salla jabi mi yawta do mi takkani be kay ha mi jonni be teddungal ha mi taybe ala faamude awa kala din suuda nodi mi yewtuno nyande godo
si mi yewtiɗo leydi ndin dimboto la Guinée na prétention na émotion mi wowliri mi andini non kadi na wonɓe ka mouvance tun ko wonɓe kadi ka opposition gundoji no wodi feƴƴuɗi la Guinée surtout ka élection ji ɗo qui serait partout. ɗi tawata si mi yewtiɗo fi majji on tuuta e hoore woɓɓe goɗo tawɓe ko wiitiɓe fulɓe ma ko wiitiɓe ko pullo ma lagine ɓe woni e dartanade hande ɗo na ɗum ɗo woni sujet on e ngala derutude makko mais ande tun si Allah jaɓi balɗe aroyoji ɗen ɗo seedeji go mi yaltinoyɗi ɗo kamɓe ɓe andi goy wonɓe woni e wolde fi muɗum ɓen ɓeɓe yiidunoɓe yewtiɓen kadi yoɓe andu mi andi kadi ɓen ko ɓe homɓe hiɓe andi kadi mi neliɓe kadi yeetagol ɓe watta yila ɗo yo mi yaltinde ɗin tigi ɗo iɗon andi komi contre goɗɗo ko fijinta audio tawa kaka goɗɗo wirti mais cette fois ci trop c'est trop se yi han joni en décolali ko ɗi deeli wonɗi hakkundeji meɗen wonɓe e bonnande hoore muɗum par ce que inaynen ɓe woni e bonnande enen si Allah jaɓi e yara yeeso continue audio le monde alors que les Soussous eux n'ont de chez soi qu'en Guinée. Il dit avoir pris 31 peuls comploteurs qu'il a en prison, dont le but serait de détruire la Guinée et qu'il ne les libérera que lorsque la justice aura apporté des preuves de leurs projets contre la Guinée. Voilà. Il explique assez notable de la passe-courte de Folgaria. Là-bas. Il fait comprendre aux gens, les peuples veulent mettre du feu à la Guinée, c'est pourquoi on les a arrêtés. Je ne vais les libérer que lorsque la justice aura apporté d'abord les preuves contre eux. Bon. Je dirais à Alpha Condé que les peuples ne détruiront pas la Guinée. Mais des patriotes guinéens se donneront la main pour détruire le démon qu'ils représentent en Guinée. C'est lui le démon que nous allons détruire en Guinée, s'il plaît à Dieu. Voilà. C'est lui le démon en Guinée qu'on va détruire, s'il plaît à Dieu. Teni mo mi borni hankingon. No monsieur Barry Sadio woliri do. Min kadi je m'engage à détruire si Allah jabi ce démon qui veut détruire la Guinée. Et je veux que vous tous, vous vous engagez à détruire ce démon qui veut détruire l'unité nationale, le tissu social, la cohésion, l'entente, la fraternité, la guinéité tout court. Anani Alpha komi yewtuma ɗo kon. Ida anditi kadi ko yewtuno ɗen ko nyande wayritino ɗen yewtude en 2018. Je m'adresse encore une fois à toi, à ton clan, pour te dire que ma position n'a fait que augmenter. Elle s'est fortifiée parce qu'aujourd'hui, je ne suis pas le seul. Je bénéficie du soutien populaire. Et sache qu'aujourd'hui, plus qu'hier, moins que demain, je suis déterminé à en découdre avec toi. Ni l'intimidation, ni l'intimidation, ni l'intimidation, j'insiste sur le mot intimidation, ne pourront me faire reculer. Je le dis et je te regarde droit dans les yeux pour te parler, puisque la dernière fois qu'on s'était parlé, tu ne me voyais pas, mais tu m'entendais. Aujourd'hui, tu me vois et tu m'entends. Que cela soit bien compris auprès de toi et de tout ton clan. J'ai fait le plus grand sacrifice, celui de me départir de ma famille, de sacrifier tout rapport que j'ai avec ma famille pour en découdre avec toi. Si j'ai pu sacrifier cette famille, c'est pas moi qui va compter. Je n'ai peur de rien et je ne reculerai devant rien. Seule la mort peut m'arrêter. Si c'est celle-là que tu veux, vas-y. Parce que celle-là ne me fera pas peur. Je serai plutôt très honoré
d'être ce martyr qui va s'ajouter aux nombreuses victimes qui sont tombées sous tes balles, sous tes ordres, contre toi et contre l'injustice. Tu sais très bien de quoi je parle, parce que je suis porteur d'une voix qui a été transmise à toi différemment, par différents canaux. Sauf que tu as préféré t'obstiner, tout simplement parce que tu as une haine contre le Guinéen. Le Peul n'est pas un Peul tout simplement, c'est un Guinéen, comme tout autre Guinéen. Ni un Peul, ni un Malinké, ni un Soussou, ni un forestier ne doit être traité injustement parce que toi, Alpha Condé, tu as des projets machiavéliques. Tu as trouvé la Guinée, cette Guinée survivra sur toi et elle survivra sur tous les Guinéens parce que c'est la terre avant tout. Je suis Guinéen, je le démère, je porte le pays dans mon cœur, c'est pourquoi je m'engage à défendre ce pays. Je pense qu'on s'est très bien compris et je pense que vous avez bien compris ce message. Yiltito de yewtere meden de pulal mi gayna no yewtude me yewti iden andi fewno do ko ndum woni ko ebba cioguji di no satti ka nder sare meden ciudi din hino libede jama on hino sasi si on sikki ko konko sasoton hulon don dandata hare on falji Alpha Condé fima ko kanyum ko lanno dum kono wombe takko Alpha Condé ben ko beedo fondi o inno ari o tawali ko innete kon état ko pays o tawi hande non seulement mo fondi on état mo tawali o luttata mais ndil leydi ndi o tawi himo fondi o banjayndi janambe en jabata dum non ko do wadi si en fo en jonnindira juude fi koko fokkiti do yo darto sabu hande kadi trop c'est trop potto ko haka gimbal cogguji din se satti lagine mo faala faminande leƴƴi luttudi din fo way guinéembe wa mon e min wondema ko pullo woni ko sattini dum o wadi o soki keri din sengo Sénégal e Guinée Bissau fiyo fulbe ben tigi be fiidu ha kambe tigi be inna bibbe mabbe tawbe ino darto ade be min harami do tawa e mabbe wondema on sonji men o longini wobbe go kadi yo wowlu din halaji yottinana mo dum wondema ko ene woni e sonjude leydi lagine ndi ko mi faala ko tuma sattende ari wonde hoyende arata leyde hettide den fo ko fewndo sattende den waduno be profiti don be immi wakkilo den waden hande kadi produisons ce que nous consommons ce que nous produisons futa pomme de terre ko marden si tayen exportayno remen hande kadi don waden ko nyameten parce que ko be fermiri keri din ko fi enen yen sonjo évidemment fore kari auditirama fiyo nyameteji nater don ben don harabe sonjaki mali bama ko fi kala be mari gere ton fermiraka parce que yimbe makko ben no ton wata goddo anya horema enen yiden hore meden andi to den Sekou Touré ebuno koko woni e wadde do o ronkuno hina fewndo ontuma fewndo tawno sattende no wodi waweten dartade hande do fewndo tawata en fuddike hebude ko wallito en saloto en dartade habbe sentirji modon din hollen si jetti duubi temedere nde hawre wonde wadde do ko en pré duubi temedere jettata dum si Allah jabi mais en attendant remen ngundungu wongo e arde do wakkilo den hara hege warali jonnon sur le marché international Allah bay ko jaabino duaji sattende wonde wadde ne fewndo lagine na lagine tunde woni piriji din cogguji din ko sattini di fewndo do ko e nokkele didi wodi goddum dum ko sombo wondo ka der leydi goddum dum ko sombo wondo ka yaasi sen fuddori sombo wondo ka yaasi taw ande de nawnare covid nde wadi be remobe no mojjina nyaameteji ko hoore mabbe hande be woni e remande fi kambe taw ko be nyaama be nay non si defaali nyaami defata yeya donc cogguli mabbe din hino satti sabu be hebaali remuruji buyi dum don taw ko go terlen ka maro maka sukkar maka nanditi mudum dimmel mudum sur le plan international e yewtino nyande godo ko tawata ko hari container si a adda e musiko 5000 addirayno damo hande ko 10000 addirtamo fi hondum marché on
hiɓe waɗi taxe ji nder ton tawoji piiji ɗin fof hande kadi ko yo ƴaw en natata on détail ɗum moƴƴa par ce que hari yewtino fiimu watti ɗon non hande kadi conteneur ji ɗin ko tawno hari ay moman donné ko import woni wadde export ala arde ma ko export woni wadde import ala wadde hari crise mum no waɗi ko ɗum ɗo fof ƴawni prix ɗin conteneur ji ɗon no ɗi addirte ɗum ɗo woni cause mondial o e taxe ji go kadi ɓeyditiɗi e kala ko innete mouvement ou trafic mondial commercial ka meedi leyɗe noon ɗum ɗo ko mondial fop leydi ndi woni e mum ɗin leydi ka woni o hino mari ɗum ɗo fewndo hande ɗo e taxe carbone ko nanditi mum ka leydi lagine noon ɓeyditiɗon noon kadi honɗum ko woni wo enen ko importa ɗum meɗe marno professeur jo innayi no maaro fuɗi o ka port monsieur ligge ko ɗum ɓe wiyaynomen ko ɗum woni fii kala hiɗen mari foore ka tawata e nder hitande nden lebbi jeena e ndiyan saƴey fuuta tigi kadi hiɗen mari gesele laaya funa hiɗen fo yen habbori maaro ko importete adde goto ala remude joni no ɓay en ala remude ko ɓer remoɓe ko yerkoɓe jonni en woɓe yeeto en kadi no ɓe woni en e jonnirde noon ɓe waɗa kadi piriji maɓɓe ɗi ko ɗum ɗon sattini taw ko tawata kon hara enen hino sattani en lagine ɗimmel muɗum mbuuɗi ɗi wonɗen gollirde ɗi lagine ko monnaie mo tawata hina convertible ça veut dire que ko yen sensu taw ko en ƴaaɓo taw e goɗɗi goo si hewten ko soodete ko hina franc CFA jogiɗen ko franc guinéen on franc guinéen ɗon noon a wawata waɗude transaction mondial soodiramo franc guinéen ko ma waɗa devise soit dollar ma ɗum waɗa euro ɗin noon dollar ji e euro ji ƴewgol majji on kadi non seulement ko en fonction fluctuation mondial on mais aussi mbuuɗi local on si tawi on ala exportude fus onon on importa to woni il va sans dire que mbuuɗi ala natude ka leydi mum parce que yimɓe ala arde soodana on lagine ko woni e yeyde wo ko leydi ndi mbullaari hecci ɗundi ko ɗum ɓe woni e yeyde wonɓe hendade noon ɗi mbuuɗi ɓe ala revertude ɗum ka nder keesje ko kamɓe woni e ñaamude si tawno par exemple hara lagine num hiɗen yaltinde num wano maaro ma ɗum yalage ma ɗum fruiji devise ji natayno ka meɗen kono en ala devise donc enen ko yen importe devise ji ɗin en plus que ko importeten kadi ñaameteji ɗin si fof noon inni no arde sooda devise soodoɓen si ɓuri tun wonɓe yeyude ɓen devise on koko yewtunoɗen ñande goo si luumo waɗi yimɓe 10 ari soodugol piiji 5 ko wonɓe yeyde ɓen waɗata coggu ngun kono si yimɓe jowo ari soodugol piiji 10 mo kala ko gotum faala ɓay wooday hootidoɓe e marchandise muɗum koɓe yombin cogguji ɗin e yewtino fi ɗum ɗon donc devise on hande ɗo ko wonɓe soodude devise on si tawno hari hankinno joluno hande ƴawi ɗimmun ɗum tammun ɗum kañum kadi ko wattiɗon ma ɗimmun ɗum koko tawata kon fewndo hande ɗo ɓen julaɓe tawɓe ɓe faami yewtere amen nden ɓe andi wota ɓe soodu goɗɗum fiwota mbuuɗi maɓɓe ɗin perdu ɓe soodi ɗi hande kadi devise ɓe naadi ɗi e compte ji ɓe wallini ɓe inna ɗum ɗon thésaurisation de l'argent e mana ɓe hendi mbuuɗi ɗin ɓe ufiɗi joni noon andite devise déjà hari ala par ce que activité ala yer seeɗa ko woduno kon kala marɗo foron glissant on o soodi ɗin mbuuɗi tawoji kañum ɗon ɗi yanata ɓe ƴetti ɓe yehi ɓe waɗi ko ɓe innata kon valeur refuge ɓe yehi ɓe fattino e mbuuɗi maɓɓe ɗin e nder o devise ɓe hendi noon ha gasi ɓay ɓe sensi soit ɓe naɓaɗi extérieur ma ɓe naadaɗi e compte ji fiwata bandi arbete tawaɓe ka maɓɓe jaɓaɓe ɗi ɗum ɗo fof hawtodiri waɗi devise ji ɗin hande kadi ɗi satti ko ɗin noon devise ji ƴettete soodirewe ñamete adde une des raisons troisiéme raison si ɓen non ƴettuɓe ɗin mbuuɗi ɗon ari noon kadi tawi ko ɓe wowno soodirde mbuuɗu ɓe tawi hande kadi ko mbuuɗi ɗiɗi ma mbuuɗi tati konko ɓe ƴetti ɓe naadi ɗon si ɓe artiri ɓay tum ɓe andi si ɓe yeeyoyi ko ɓe yiltitoyo kadi ɓe yer wonɓe yeeyude ɓen ɓe yeeyata coggu yombu ngu ko coggu sattungu par ce que kala on frais mo ɓe mari ɓe ɓeyditaymo ɗum watti ɗon non on ɗum kadi si ɓe yeehi noon ɓe wakkiloyke ha ɓe heeɓi on commandinoɗo conteneur ji tati o heɓi conteneur goto e feccere ma ɗiɗi so ari kadi ka douane par ce que hiɗen wakkili hiɗen wi'i en gerata taxe ji heɓo duwañi ɓen ɗon kadi hino jooɗodi e kaafa muɗum kan no habbi kala on arɗo ɓe fertomo dande ɗen kon ɗum woni ɗum ɗon ɓe sattini taxe ji ɗin joni noon andite neɗɗo on ko heɓiri kara devise ji makko ɗin o e hewti o soodi marchandise sattuɗo o waɗana transport sattuɗo o yimmi o hewta ka leydi kadi fi naadugol ɗum ɗon o duñira ɗum ɗon ko satti on ko honno wawirta yeyde ɗum ɗon no hoyiri
yetelan ɗum ɗon kono ɗum no wawirte yeyirede no hoyiri. Donc ndeno alpha faminana leƴƴi luttuɗi ɗin wondema ko ɓe fulɓe woni e tewade sattinana on paske ɓe hendaki laamu maɓɓe ngun ndemo waɗa ɗin audio ji o jonna yimɓe yoɓe circuli nin ko fiyo fof compo o pullo ɗo bonnanamo waranamo fewno ko élection ji o wiwno si on wotani o pullo on wonta e hoɓɓe ka moɗon o waɗi ɗum ka hakkille maɓɓe. hande ɗo non mi sikki rewa pullo rewa soso rewa maninka cuuɗi fo ino liɓede kono ɗum ɗum ɗo fo wonɗen e yewtirre na fiyo yewtere nden juututum ma hulɓingol yimɓe ko fiyen findin hakkille meɗen ɗen anden résistance on ce n'est pas une option, c'est une obligation. Si tawno bete hara si a jokki goɗɗo ha o yehi o ɓaaroyke kam gimbal a andi modi hi oɗo o jonnima teddungal o jaɓi fino hiwira a accaymo harayno a kafisa harayno sinda. kono si tawi a jokki goɗɗo a yehi ha o ɓiyoyke kam ñaadi hiɗa fondi ko ya tawmo ɗon ɓe inni e pulal sa jokki huluɗo ko susuɗo nangoyta. komi faala yewtude en ɗo min taw hulanam ko onon mi hulani mi falano onon kadi ka tawi ɗon kam inni ɗon taw hulanam mo kala e mon yo wiw ta hulanam min kadi mo kala e men yo wiw mayde ko wotere ndelle nde wopata o darto dartagol makko ngol noon ko obligation ko droit so ɓe faala ɓe partage vidéo am ɓe wola kono déjà taw ɓe etiki ha fiyo page ɓe jokki ha ɓe rewi reweteɗen fop fiyo ɓe deƴƴinam ɓe yeyni ɓe suyni ɓe woni violent ɓe wari ay woɓɓe fi tañƴinagol ko ɓen woni e gollidude muɗum ɓe rewri rewreteɗin fop ɓe ronku taw duwaji moɗon ɗin ko ɗimmi ha ton jini waɗane lan droit waɗane équipant on droit andi ton hay nde yitere giggol nde wonɗon lan e darirde nde wawa battinde an so jokkintinali ɗon masha Allah la quwwata illa billah ɗolle ko yitere yirde lan giggol nden miijite non ko gite jelu hande ɗo mi dara ko e jelu won ɗo 3017 personnes wonɓe darude o 3017 personnes miɗo andi na fo wollan e darirde ɗo parce que ɓe yiɗi min woɓɓe daariray lan ɗo parce que ɓe humpa ko hombo woni toola woɓɓe daariranmi ɗo parce que ɓe faala andude ko honto mi waɗata on ella moɓe rewirantanmi woɓɓe daariranmi ɗo parce que ɓe nani toola no yewtude ko honɗum waɗi si toola no daarede ko honɗum waɗi si toola han joni fof deƴƴino toola no dartade donc ande onon ɗo fof hay on arɗo daarirgol lan ɗo fiyo waw bugorde ɗo goɗɗum ma waɗanmi ɗo goɗɗum miɗo daarirde mo min gite giggol par ce que miɗo andi o andatanamo woni e mum o miɗo tori non Allah udditanɗo lan hakkilon hollinmi konko tawata woɓɓe goo e mum yi'aali newnaninmi yomi hewtu kami woni ɗo hande yo okkan kadi ngon kutu waylugol ɗen ɓerɗe mon onon ɓe tawɓe hiɗon huccani gonga on fewti merente on dari daditani nde fenande ɗo e ngun jagguɗo par ce que ko si en fo en jonnidiri juuɗe wawen gaynude koko woni e yanude e hoore meɗen ɗo ko tawata hino wawi accude si en fo en jonnidiri juuɗe hara mi darali an hino inna ko a yette jallojo min ko mi yette baajo an ko a rundenkejo min ko mi sikkitiɗo wondema ko mi ndimo banu adama taw koko malaika sujjani Allah teddini bani adama on ha o waɗi malaika sujjani mo si Allah jonni goɗɗo ngal teddungal ɗon ko min wawi innude mi salantoma an teddungal mi wi'ama an ko a maccuɗo ka ko an wawi salanade lal ngal teddungal wi'alam min ko mi maccuɗo kami woni ɗon maccuɗo Allah an kadi wonɗa maccuɗo Allah yeggiten ɗum musidɓe tandarir ɗimmo ma on wasi an hiɗa ɓuri mo woni ka dambe woni ka gandal ndarir mo
no woniri non ko ƴiƴan si a hettama yaltata ka ɓandu mako ɗan ƴiƴa yaltata ka makko. Wonkiki Allah jonnumakinke kin o jonninmi o luɓinmiki. Kinki mi joggi ko kin an kadi jogiɗa. Allah dari ka nder deftere makko wo seedugol e nene none ala hakkunde on tawɗo ko arabuuje e on tawɗo na arabuujo. Seedugol meɗen ngol ko honto woni kaka gomɗinal meɗen. Ɓurɗo non teddude e meɗen on ka Allah ko on ɓurowomo hulude. Iɗo andi ko huloɓe Allah woni langi ndarude ɗo. Ko on teddirɓe diina taw no mi wiiri noon, si teddirɗon kadi ka dambe. Itten ka hakkilleji meɗen o ko runden keejo, o ko pullo. En fof ko jiyaɓe Allah, en fof ko en guine. Itten ka hakkilleji meɗen pullo on ko manikaji on woni mo e soñjude. Itten ka hakkillaji meɗen ɓe sosoɓe fi maɓɓe gasata. Waɗe hoore men ka ɓe woni ɗon siko enen wonano yeetede ɗiɗi wonɗen nanude ɗo joni e hoore meɗen. Ko honno wonayno réaction meɗen o. Exemple mo men jonnuno on ka kornoli ko ɗon woni en e waɗude heɓen non hakkil hara en jaɓali ɗum. Heɓen kin hakkil ki tawata si goɗɗo ari waddidiri en ta en jaɓu ɗum laato. Fuɗɗoɗen non taw moƴƴodirgol hakkundeji meɗen ko si en moƴƴodiri hakkundeji meɗen en laaɓotiri si luttuɓe ɓen kadi moƴƴo e meɗen laaɓana en hoolo en. Ko oɗo probléme taw duwaɗe réglede. Équation on ko ɗo woni. Se wawi réglede o équation ɗon musidɓe wonɓe e ndarude lanɗo. Mi ala contre on sosojo, mi ala contre on pullo. Kono komi contre o wallitiɗo alpha woni ko o pullo, woni ko o soso, woni ko o maninka. Mo woni wonon. Haysi o woni nene goto ango tawtodiri hande alpha kami rewnata alpha ɗon ko ɗum mi rewnata mo point bar. Mi fala non yon jego kin hakkillo. On nani morceau mo Sonaltes waɗi on. Hande ɗo ko hombo mari nden ɓeygure nde tawata o fuɗɗoto gibi mamala makko ha fewndo makko. O inna nden ɓeygure nde jillali e leñol goo. Ko hombo eno wonɓe landarde ɗo ɓe. Ko hombo mari ɗum. Si innama hande yo piire min ɓeygu ko tan mawɗo on ko kondejo o jombi. Ɓiɓɓe makko ɓen nenela maɓɓe on ko kondeɓe. Miɗo wawi min piiridude e maninkajo mi wi'a honɗum ɓen ɓiɓɓe an ɗon innoɓe lam bappa. Mi innaɓe nenela ma on ko bomɓe. Ɓe tawata noon mi ne'iɓe, mi ne'idama e maɓɓe. Mi wi'a ɓen ko bomɓe, mi wawata. Kawtal ɓe an dumbuyaɓe ɓen. Sika an sumi ko kamɓe atoto arde taw ɗannina. Ka anje ndu ñortano kaka maɓɓe men yawno men fatti. Ɓen goɗɗo wawa yarde sunnana ɓe suudu maɓɓe ndu min mi daro ɗon goɗɗo ron kam mi sunnude taw min mi wawata. Aw ko wana non kadi camarajo mo min janɗiɗi mi fijiti on min woni nene goto min andali ko honɗum woni honɗum ha min janɗi mi wawata yiide goɗɗo no inna on ko janano fuuta mi jaɓanamo ɗum. No woniri noon yette barijo mo kankan on mi jaɓata goɗɗo yo raɗo mo fi paske kanko o iwno iwdi makko ko fuuta jalon. Tay jaɓu ɗum fi Allah. Wonen uni, wonen plus fort. Ce qui nous unit doit être plus fort que ce qui nous divise. Ko hani en mottodirde wonen e wota kon. Hino ɓuri dolnude, hino ɓuri hittude, no ɓuri himmude konko sendidirta en. Hande sendata en, jango sendata en. Fi Allah hoti annabijo wonen e wota kan. Dartoɗen ngu jaggu wongu e wadde hoore meɗen ɗo. Mi toriki Allah o longinɗo lanɗi yewtereji ɗo. Yo o faamin on ko ɓuri e moƴƴude e yewtere nde mi waɗi ɗo nden fop. O fewtina ɓerɗe on non ɓe tawɓe ɓernde moɗon no hucci e koko wonɗen e wadde ɗo. Mi toriki Allah kanko jogiiɗo kutu on. Yaltinɗo bani Israila. E ley dundarankeyagal Fir'auna e kono muɗum. Yo o yaltin Guinéen fof tentiŋino ngol leñol am pullo e ley ngu jaggu Alpha Condé e kono muɗum. Mi toriki Allah jonnuɗo annabi Yusuf on gandal e faamu o wawi fewjude ko ɓuri moƴƴude ko yo o longinan konko ɓuri e moƴƴude mi wawa en hikkanade yeeso e ngo jippiro ngo wonɗen ɗo. Mi toriki Allah jonnuɗo diina meɗen kan hande ɗo ngal polgal ngal tawata fi kala ko inna yiite ngen ɗanninite Allah ino huɓɓindenge yo o huɓɓinɗe ɓerɗe meɗen ɗo
o waɗana en ndaygu e ngol laawol ngol fokkituɗen ɗo o okkola en polgal ya rabbal alamin. hare miɗo dartinde ɗo yewtere nden mi weltano on onon ɗo fof mi toro on sakitane en nde yewtere ɗo. hande ɗo hina min tu woni tola on fuu ɗo kala mo nde yewtere an hewti yo o wontu yottinowo, yo o wontu sallijo, o nodda jama on e nde yewtere ɗo tawore ko mottidirore en waɗa en fuu nokku gotum. koko wonɗen fokkintinde ɗo koko mawni fokkintinɗen, kono inchallahu en wawa heɓude polgal muɗum paske en accata mawɗo mo duuɓi 50 bonnana en ko tawata kon ko mamiraɓe meɗen piiri ha ɗum laati en jaɓata ɗum ɗon. wakkilo ɗen yo Allah wonu ballo meɗen yo hawri ndin e sawaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.